Ilitum kadokave ta chinilo, penap ke June 4th lo, pini ke 3rd June lo. Lasi June 4th arni abangke ilitum kadokave ta ning kachethenei lapen kachehok nangji nei arni lo. Athema labangso arni abangke election a-result. Election a-result kipiji arni lo, vote counting ji arni lo. Lasi ladak pen ilitum chechinipo, komat aphansi ilitum ning kachethenei ma, komat aphansi ilitum ning kachethenei ma. Ning kachethenei abangphu aphan itum ake-ongdung a-vote pilo, lasi halabangso abangphu si haipo. Lasi ethe alam abangke ilitum kachinghon nei J.I. Kathar sir, alangli non kedamtang a-election alangli ahin pen tame chepatedunlo, lasi alangli inglong aso atum aphan aning kachethepik pen ajok, itum kadokave atum aphan aning kachethepik pen ajok, media along lapen reporter atum athengno alangli kaike apor sitame ning kachepathe pensi do. Kedamtang election along alang chepatedunlo sitame kerem ta dolo. Sitame nonpu ta alangli peoples atum aphan, alangli rat atum aphan, inglong aso atum aphan ning kachethe abang chepajutje lapen ke alangli inglong aso atum aphan kachinghon angthek abangke chepapraiprek. Lasi non kedamtang election sitame alangli aphan penang an aning kachingsam atum abangke vote pilo lapen non la penap nangkeklangji, labangso election a-result sitame mesenji pusi isi abangke ning kachethe dolo. Athema election campaign arui abangke alangliphan penang an ke-support dun atum do. 90% an jasemet tribal aso atum an abangke alanglitum mate alangliphansi aning kachingsam abangke ong. Lapen ilitum Karbi Anglong along sitame jasemet ilitum inglong aso atum abangke alangliphan ning kachingsam angthek abangke social media along pen penang an kachepaklang atum do. Lasi angthek abangke penapsi ilitum theklongpo, kosonsi alangliphan angthek kachepaklanglo ma, kekroi dolo ma lapen ning kachethe dolo ma dei. Lasi ning thedunlo, alangli ning kethe ateng pen plengpo pusi dei. Sitame isi ning duk alam abangke Central India along abangke penang an atum abangke la non ruling party ke-rule bom kechari bom atumsi kehai pusi penang an abangke abirta arjudun longlong, la news along kopine paklang thap abangke dei. Fake ne real ne labangke chinidetlo he. Penap arni aphan abangke ilitum specially abangke ekdom arni kethe pule itum hokdet tame lo. Athe abangke ron kehai kerem katiniji arni lo mati penap abangke. Lasi kedamtang arni pensi ilitum ron abangke chedandetlo. Lasi ning thedun nangtum kadokave ta. To lahenlo he dei, isi alam abangke. Lasi ajat tame penap arni aphan itum chonghong ding nang. Pini alam ajan abangke ponlo.